ambos partido grandi tin puntonan cu nos no por ta di acuerdo cu nan y di otro banda tin puntonan cu ta coincidi cu otro. Atrobe mi ta kere sano huicio lo mester prevalece. Un cos, nos tin un momento unico awor aki na Aruba pa pone un gobierno cu e pueblo di berdad ta desea. Mi ta kere e elementonan, e personanan, e figuranan, e carteranan no ta importante awe, loke ta mas importante ta e contenido. Anto, mi ta spera cu e formacion di gobierno cu ta bay bin y mester wordo forma awor aki nan, ta a base di e contenido ey, di loke di berdad pueblo kier, di loke berdad pueblo tin necesidad riba dje, y no pasobra mi kier ta den gobierno y pasobra mi kier tin e minister ey, e minister aya, of e cartera aki, e cartera aya. Mi ta kere esey ta discusion cu ta bin na un estadio hopi mas laat, compara cu hopi otro formacion di gobierno como a maak tambe. Mi ta kere awor cu nos mester papia contenido y loke di berdad e pueblo su mensahe cu el a manda durante e ultimo eleccion, paso corda trobe, hopi hende keda sin vota tambe. Y si no ta vota pa e plannan cu awor treci dilanti pa dos partidonan cu a sosten aki, por ta e abstenencia di voto lo ta hopi mas halto di loke nos a mira na e momento aki. Hende a mira un speransa den e dos partidonan aki, ban yama nan nobo, cu awe ta den parlamento di Aruba y cu naturalmente loke mira den programa wordo ehecuta. Un caso, manera bo sa, cu tin un vonnis tambe cay dia 22 di januari, manera m'a bisa tur momento, nos ta convenci cu vonnis no por ta nada otro cu proba mi inocencia, caminda cu simplemente esaki ta un persecucion pa 5 aña largo, largo, y nos lo tuma esaki den consideracion y anochi den conseho di partido naturalmente, manera bisa, mi ta pone riba mesa y e decision lo mester cay ora pasobra dia 7 di januari, segun mi a comprende, lo tin huramentacion di constelacion nobo di parlamento. Mi mes persona lo ta un par di dia di december, kiermen decision mester bay cay despues di partij anochi.